Buenos días, hoy te voy a mostrar cómo quitar el sonido de toques y de teclado en tu TCL Tab 10L. Para eso hay que entrar en ajustes y ahora bajamos la lista y entramos en el apartado que se llama sonido y aquí bajamos y pulsamos en avanzado. Y aquí tenemos una pestaña que se llama tonos táctiles. Para activarlos pulsamos en este botón, para desactivarlos pulsamos en el mismo botón. Y es todo. Muchas gracias por ver el video, te invito a dejar un like, comentar y suscribirte a nuestro canal.